Merhabalar, Doğadan Bir Damla serimizin bu bölümünde size değişik doğal bitkisel yağlarla ilgili derlediğim bilgileri aktarmaya başlıyorum. Kişniş yağı. Kişniş yağı, kişniş bitkisinden soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş sabit bir yağdır. Kişniş yağı cilt üzerinde antibakteriyel etkisi oldukça güçlü bir yağdır. Bu nedenle cilt bozukluklarının giderilmesinde çok etkilidir. Özellikle akne tedavisinde tavsiye edilir. Kişniş yağı anti-alerjiktir. Böcek, bitki ve gıdalardan kaynaklanan alerjilerin önlenmesinde ve oluşan alerjik, şişme, kızartma gibi reaksiyonların giderilmesine çok yardımcıdır. Romatizma ve kemik ağrılarının azaltılmasına yardımcıdır. Kas gevşetici etkisi vardır. Kudret narı yağı. Kudret narı yağı, kudret narı meyvesinden maserasyon yöntemiyle elde edilmiş sabit bir yağdır. Bu meyve ve ondan elde edilen yağın şeker hastalığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Pankreas hücrelerine uyarıcı etki yaparak insülin salgılanmasına yardımcı olurlar. Yara iyileştirici özelliktedir. İçeriğindeki zengin antioksidan bileşimi sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Antimikrobiyal bir yapısı vardır. Özellikle bağırsak parazitlerinin yok edilmesinde etkilidir. Aloe vera yağı. Aloe vera yağı içeriğindeki vitamin, mineral, enzimler, amino asitler ve önemli biyoaktif bileşenler sayesinde cilt için nemlendirici, purgatif, antimikrobiyal, antienflamatuar, antioksidan, antifungal, antiseptik özellikleri bulunmaktadır. Yara etrafındaki kan dolaşımını arttırdığı ve iyileşme süreçlerini belirgin olarak hızlandırdığı için yanık ve yaralarda kullanılır. Cildi UV ışınlarından korumada büyük rol oynar. Ülser, diş eti iltihabı ve stomatit denen ağız içi iltihaplarını gidermede yardımcı olur. Kuşburnu çekirdeği yağı. Kuşburnu çekirdeği yağı, kuşburnu bitkisinin çekirdeklerinden soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş sabit bir yağdır. Kuşburnu çekirdeği yağının bilinen en önemli özelliği çok zengin bir C vitamini kaynağı olmasıdır. Bu nedenle bağışıklık sistemini güçlendirmede, grip ve soğuk algınlığından korunmada çok etkilidir. Yoğun vitamin ve yağ asidi içerdiği bu yağı cilt yaralarını iyileştirmede etkili hale getirmektedir. Cildin yenilenmesini sağlayarak yaşlanmanın önüne geçer, iyi bir nemlendiricidir. Provitamin A içerir. Bu nedenle göz yorgunluklarına iyi gelmektedir. Lavanta yağı. Lavanta yağı, lavanta çiçeklerinden distilasyon yöntemiyle elde edilmiş uçucu bir yağdır. Böcek ve sinek ısırmaları sonucu oluşan kızarıklık, yangı, şişlik, acı ve ağrı hissine oldukça iyi gelmektedir. Ergenlik veya ergenlik sonrası görülen sivilce tedavisinde oldukça etkilidir. Kas ağrılarında ağrılı bölgeye masaj yapmak suretiyle uygulandığında ağrı kesici etkisi vardır. Aynı şekilde romatizmal ağrılar üzerinde de iyileştirici etkisi vardır. Kırışıklık görünümünü azaltmada yardımcıdır. Yaşlanma karşıtı olarak cilt üzerinde olumlu etkileri vardır. Lavanta yağı oldukça hoş kokuludur. Aspir yağı. Aspir yağı önemli bir CLA kaynağıdır. Yani konjük linoleik asit. Vücut yağını azaltıcı, immüniteyi arttırıcı, inflamasyonu azaltıcı, metabolik hızı arttırıcı etkileri ve antikanser, anti-diyabetojenik ve anti-aterojenik özellikleri gibi insan sağlığı üzerine faydalı etkileri olduğu bildirilmiştir. CLA vücuda alındığı zaman
hücre zarından geçerek hücre içindeki trigliseritlere ulaşır ve onları ufak parçalara böler. Bugün tanıtacağımız yağlarımız bunlardan ibaret. Yani kişniş yağı, kudret narı yağı, aloe vera yağı, kuşburnu çekirdeği yağı, lavanta yağı ve aspir yağı. Bir başka bilgilendirme videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız.